جه ماسکو افکار من کامیز شدادی لگل منه کامیز خیراتی دمات خوش به ده چه آوره کرن سبه و ده سبه چج جوینین جیگرین وزیرین در وین وان هر چهار ولاتان موسکو در کفه ایوار باش دل بخون بلی تا دست بکه دا گوت بریاره کو اف جوین پیکواره و چاوره کرن اکه اوسا هیا بلام دیاره هشتا tam مسوگر نبویه ایرو پیفتر وزارت در و روسیه ماریا زاخارova ام راست هف حتن ده جوینه که دا ما پرسیار جکر کو سبه ده هف دیتن بریار بود استا وزیران دا پیکوره نها سبه ده استا جیگرین وزیران دا پکته گوتنا من بری گو acele مکن ام هیچ به جوینه اما آنونس نکریه گو گلو دبه که سبه اف جوین پک نیه گو acele مکن yani eğer کوی آگاهی گیش دستیمه اما آنونس بکن دیاره براستیجی هشتا yani bazariye ki per mezin bazariye ki per گرم بناو بین هر چهار آلیاندا پریوچب تایبتی جالی روسیا و ایران و سوریه دا اگر به بیرامه بشار اساد راگاند بو کو حتی کو روسیا yani Türkiye ارتش خو جهرد سوریه ونکشینه و ام نکارن هفدیتنه که لگلوان پیک بینن aynı gotun Cigri Vaziri dervaya İran jili pişti hafdetine koyuyor hafkara koyuyor Suriye kiribu o diyar el servi esası bazariye ki tekrin o hatta ji lehafatın çene buya balam li Rusya pir lehevine ko hafdetin pekvara hem de asta vaziranda o paşji de asta serokanda yani asta lideranda yani zirve ki lutke ki be lider xistin Putin pir bir rijde beriye el da xaza Esad o Erdoğan lehav bine o disa hemen civine da em rasti hin siyaset medar siyaset zan o em bejin filosof o xwediye hizri اوه که روسیه نهکتیه ناو اوراسیایی روسیه برای خدای روشلاتی الکساندر دوگین ما هفدیتینه که پیک آنی و وان پرسان جی کر گلو چقاس ریال او هفدیتینه اسد پوتین و اردوغان دبیجه اف بگومان هفدیتینه که ریال بالام نکوکیه که پرگراند ناو بین اسد و اردوغان ده هیا جالیه دن نکوکیه که گراند ناو بین İran و Türkiye'de cehene levmacı ev proses hene ki grand çele davin ev hevditin pek vere disa hemen de bersiva persamın da ku gelo ev nizi havbun lehav anina Esad o Erdoğan de vegerel diji Kurdan ev yaje duri ihtimale nabine dugin dibije beguman ihtimale ki mezzin Kurt debibin kurbani divan رکفتن دا بازاری دا بخواجه بوده بازاری بناو دکه اف جه دبیجه جبر ویه کو شخوا اف لیدرن کو کردان بکن قربان ده بویه که و ایزاه بکن کو کرد شخوا نیزی که روژاوا کریه یعنی ولاتن روژاوایی ناتویه کرنه گوت امریکای وی گاوه تی چاره سری کردان را پیشنیار نکه تنه اگر yani hatta az naxazım hamın avara köy bejim ev soundbite ki ma je Alexander Dugin vergirtiye na onu bibizin o bula tamaşavan je bibizin nerine ke geçti je Rusya çavayel ser hem van hevdittinan hem je meri Kurdan dilbuxin Этот процесс сложный, много противоречий и у... او پروسه که دجواره گلک ناکوکی نافبرا اسد و اردوغان هنه به تایبتی ده آستا کسایتی ده او بر دوستین هف بون پاشه بیگومان جهف جدا بون گلک ناکوکی دیروکی ده نافبرا ترکیه و ایرانی ده جی هنه لو ما دیالوگ پر دجواره لی بنارینا من هزرا لهف آهشت کرنا اسد و اردوغان خواب خواه هزرا که گلکی راسته پر راسته جبر کو دوی آشتی ایدیبیگ هجزوی سوریه یا به اش
ده همان دمه ده او ترکیه یا کل جیهان لجه خوی سرور دگاره و یا کو هر دچه هین بهتر جبن هگمونیا یا روجاوا دردکوه با آوائه کی اوبجکتیف نزیکی روسیای دبه. ایدی او دو فاکتور آنگو اسد هف پیمان و اردوگان نزیکی ما تەوی سیاسەتەکە خۆیان تایبەت دیساژی بەرێ خۆدەدە سەروەریە ئەو یەک بە ئاوایەکی راسیۆنەل مەنێزیکی هەفدکە تەنێ براسیۆنەلی دڤڕدە پرسەکەوەها دەردکەوە ئایا ئەو یەک دێ نە لەسەر حسابێ کوردان بە پرسەکەوەها پڕ دجهدەیە ji ber ku bixwe behaneya ketina artêşa Tirkiye li navxaka Sûriyê wekî ku aliyê Tirkiye şirove dikir li ser bîngeha hebûna bizavên radîkal di beşê Kurdan de li Sûriye ango li Rojava û Bakurê Sûriyê bû. Lewma jî binarîna min di rewşeka wiha de min ê bigota di vê rêkeftinê de ji ber ku em êdî bi rastî jî behsa rêkeftinê dikin dikarin Kurdan bikin qurbanî dikarin divê em realîst bin. û vê yekê jî bi nêzîkatiya wan a bi welatên Rojavayî zelal bikin. Mesele ew e ku gelek arîşe di dema bihara Erebî de bi wê yekê vegrêdayî bûn ku hizirmendên globalizma Rojavayî ku piraniya wan ez şexsen naz dikim. Yên mîna Bernard Henry Levy wan hesabên xwe li ser Kurdan kirin. Eynî weka ku îro li ser Okrayniyan dikin. Wan ji Kurdan re dewleteke neteweyî pêşniyar kir. Piştgiriya welatên Rojavayî pêşniyarî Kurdan kir. Li dijî wan çar dewletên ku Kurd bi dîrokî lê dijîn. Li dijî Tirkiye, dijî Iraqê, dijî Sûriye û dijî Îranê. Yên ku her yek ji wan hemî bi coreyekî dijberên welatên Rojavayî bûn û Kurd bûn girewên vê lîstoka jeopolîtîkî ya Rojava. Baş e gelo çarenivîsa Kurdan weke mînak li Sûriyê de çawa be. Ango eger ew tenê piştgiriyê bidin wê herêmê ku Kurdan di maweya şer de bi dest xistiye. Lê ew dê bi çi awayî û di nav kîjan dewletê de bin. Berê xwe bidin kê? Xwe bi kîjan hizrê vebigirin? Pêwendiya xwe bi Esed re çawa bikin, bi Tirkiye re çawa bikin. Bersiva van pirsan li gel Rojavayîyan tune ye. Amerîkî tenê dibêjin em piştgiriya xwe didin û hûn jî her berdewam bikin. Lê tu çareseriyê nîşan nadin. Wan tenê ew projeya Kurdistana mezin pêşniyar kir û pê re Kurd kişandin ba xwe. Lê ew proje li hewayê ragirtî dimîne. Lê di rastiyê de ji hebûna wê nexşeya çêkirî di encamê de dijminên Kurdan sûdê jê werdigirin. Ango di encamê de Amerîka bi pêşniyarkirina vê projeyê Kurdan dike girew. Binarîna min divê ew rewş bi dawî bê û di vir de pir girîng e Kurd cihê xwe di cîhana pir cemserî de bigirin. Tiştê ku divê Kurd bikin binarîna min ev e. Eger na rewşa wan dê bibe mîna ya li Gürcistanê, Ukrayna û Moldovayê.